samalah dengan tempat kami di Sabah, Malaysia. Pernah pergi ke Malaysia? Belum pernah. Di Malaysia ada 14 negeri. Ya, ada 14 negeri. Salah satu negerinya di atas atau sebelah Kalimantan, Pulau Borneo. Pulau Borneo, the third largest island in the world. Ya. Tapi sebelum itu saya ingin memperkenalkan orang yang paling penting di UMS. Siapa yang paling penting di UMS? Siapa yang paling penting di universitas? Berapa orang setuju rektor? Tangan. Ada jawaban lain? Ada jawaban lain? Dosen mungkin. Siapa setuju dosen? Angkat tangan. Okey. Yang lain, jawaban lain? Jawaban sebenar ialah mahasiswa. Anda semua. Tanpa anda tidak wujud sebuah universitas. Ya. Dan saya membawa seorang individu yang penting, Saudara Mursyid Yusof. Dia adalah pemimpin pelajar di UMS. Kami bawa kepalanya ke sini. Kalau di Malaysia kepala itu head. Kalau di sini maksudnya ketua, ya. Dia ialah presiden pelajar. Ya. Dan saya bawa dia sendiri. Lepas saya akan bagi dia ruang dalam 10 minit untuk kamu semua berkongsi pengalaman dia. Ya. Silakan. Ini kalau tidak disuruh duduk tetap berdiri. Pertamanya saya ucapkan ribuan maaf, bukan kerana kami lewat, tapi kerana kami teruja mendengar tentang Nusa Putra Universitas yang disampaikan oleh Warek, karyawan pelajar, alumni dan kolaborasi di tingkat 6. Tingkat sini dipanggil apa? Lantai. Sabah itu sebelahnya Kalimantan. Di Sabah ni kami tidak bercakap, aneh kan? Tapi kami membilang. Sama kan dengan Indonesia kan? Kamu pun bilang, itu yang saya bilang. Sabah pun begitu. Tadi saya bilang begini, tapi bila kamu pergi ke Semenanjung Malaysia, Kuala Lumpur, mereka pun tidak menggunakan perkataan bilang. Mereka menggunakan perkataan cakap. Jadi kita sama di situ, ya. Kalau kamu belum pernah pergi ke Malaysia, saya sarankan kamu pergilah ke negeri Sabah. Kenapa Sabah? Sebab di Sabah lah cerminan sebenar Malaysia. Di mana kita sekarang? Sini. Ya. Okey. Teka-teki. Tahu teka-teki? Di mana Sabah? A, B, C, D. Di mana Sabah? Jangan Google. Ada yang bilang C, B. Okey, berapa orang bilang A? Angkat tangan. Berapa orang bilang B? Agak tinggi sikit. Okey. Berapa orang bilang C? C lebih kurang B. Berapa orang bilang D? Lokasi Sabah. Jawapannya ialah C. Inilah negeri Sabah. Negeri Sabah ni luas dia 74,000 km persegi. 74,000 km persegi dan UMS terletak di sini, di titik ini, di kota Kinabalu. Universiti paling cantik di Asia, minta maaf. Inilah UMS. Universitas Masjid Al-Kali. Kami diapit oleh dua sumber alam dari anugerah Tuhan, yaitu di depan kami, di belakang kami ada banjaran, bukit dan gunung. Pernah dengar Gunung Kinabalu? The tallest mountain in Southeast Asia, di negeri kami di Sabah, Gunung Kinabalu. Ya. Di depan Laut Cina Selatan. Fakultas kami, Fakultas Perniagaan, Ekonomi dan Perakawanan, ini bangunannya. Tidak sehebat Nusa Putra, tapi ini adalah salah satu daripada 14 bangunan yang lain. Keluasan kami adalah
hektar pengabdian. Apa itu pengabdian? Pengabdian maksudnya ialah hubungan sesama manusia dan hubungan dengan alam. Bila kita buat program pengabdian, kita kena libatkan SDG, 17 SDG. Kamu tahu apa itu SDG? Sustainable Development Goals. Pernah dengar? Pernah dengar? Bahasa Indonesianya apa? Kalau bahasa Indonesianya ialah Matlamat Pembangunan Lestari. Kalau bahasa Indonesia nanti kamu cari ya. Ini cuma satu. Bagaimana kita survive dalam dunia pada masa yang sama, memastikan umur dunia lanjut usia. Contoh, kalau kita melaksanakan perniagaan buat jambangan bunga, bahasa Indonesia apa? Bouquet of flower. Apa itu bentuk bunga? Apa? Kalau bahasa Indonesia? Karangan bunga. Karangan bunga ya. Karangan bunga ini boleh dibuat daripada sumber alam. Contoh dari daun jagung. Daun jagung yang sudah tua kita boleh pungut, keringkan jadi kelopak-kelopak bunga, karangan bunga. Okey, di mana SDG-nya? SDG-nya ialah kalau kita ambil daun jagung itu, kita akan pastikan tanam semula jagung. Kalau tidak, bila kita tidak akan mendapat bekalan untuk karangan bunga yang selanjutnya. Betul tidak? Itu elemen SDG-nya. Rukun yang pertama, bila kita melakukan corporate social responsibility ataupun pengabdian, kita mau community itu belajar. Betul tidak? Pada masa yang sama kita juga belajar. Jadi maknanya community itu mesti dapat ilmu yang mendalam. Kalau tidak ada elemen pemindahan ilmu, itu bukan CSR, itu lawatan biasa. Jadi kalau mau buat pengabdian, mesti mau kongsi ilmu kepada community. Di mana ilmu yang kamu perolehi? Daripada dosen-dosen. Kamu hadir dalam kelas, kamu buat pengabdian, kamu kongsi ilmu dari dosen-dosen dengan community. Itu satu. Yang kedua, clear. Kalau kamu sampaikan ilmu kepada seorang pakcik, kalau sini pakcik apa ya? Bapak ya? Paman lah. Pakcik, uncle. Kan? Kalau kamu dapat kongsi ilmu dengan uncle, sebelum balik kamu tanya dia, pakcik, paman 1 campur 1 berapa? Ilmu biasanya ialah 2. Ilmu luar biasanya yang kamu kongsikan ialah 11. Contohnya begini, 1 campur 1 sudah tentu bilangannya 2. Tapi ruang berpikir kita panggil dia cognitive thinking. Macam mana 1 campur 1 boleh jadi 11? Itu idea dia. Kamu sampaikan itu, jadi 1 jam berada dengan paman tadi itu, pakcik tadi itu. Kamu cerita kenapa 1 campur 1 11. Lepas 1 jam mau balik, okey, uncle, senang uncle kan? Uncle sudah faham 1 campur 1 11. Iya nak, faham. Coba uncle terangkan sedikit, dia pun kongsikan. Okey, faham ya? Objektif kedua. Objektif pertama campur objektif kedua, kita dapat 11 matlamat. Begitu. Jangan pergi communities dari aspek kira-kira itu mereka faham. Menilai 18 community di Sabah. 18 community ini adalah community pilihan dan mereka mempunyai pelbagai usaha. Saya dan rakan-rakan saya bawa pelajar juga ke community ini buat pemindahan ilmu. Yang apa tadi, Bukit Flower itu tadi nombor 14. Mereka buat corn husk scrap. Mereka buat karangan bunga dari sisa jagung yang terbuang. Contoh. Jadi ini saya kongsikan supaya kamu nampak contoh-contoh community yang kamu boleh buat pengabdian. Saya pasti sebab teras pada Nusa Putra ialah pengabdian. Saya dipahamkan. Jadi ini cuma perkongsian dari sudut pandang kami di Sabah, Malaysia, UMS dan juga Nusa Putra. Next. Okey, ini penting ya. Anak-anak itu maksudnya apa?
Anak-anak lah kan? Anak-anak semua, hari ini saya mau kongsikan tentang teori pemindahan ilmu. Apa yang berlaku sekarang, bila kita pergi ke komunitas, membuat pengabdian dan mengembangkan ilmu, kita selalunya mencapai level 1 sahaja, yang bawah ini, reaction. Sepatutnya bila buat pengabdian, contohnya yang melibatkan pemindahan ilmu, kita kena sampai level 4 yang atasnya, result 1, 2, 3, 4. Apa maksud reaction? Dari tidak tahu menggunakan sisa jagung menjadi karangan bunga. Ini dipanggil change behavior. Kamu balik. Tahun depan kamu datang balik. Bila kamu datang balik, kamu tengok bukan kepada Anda semua bahwa bila kita melaksanakan pengabdian yang melibatkan pemindahan ilmu, ya, kita kena pastikan pembelajaran itu meninggalkan impak yang long term, bukan short term. Kalau short term itu lawatan biasa, boleh paham ya? Yang kedua, kita mau masyarakat komunitas itu tahu apa itu 17 SDG. 17 SDG nanti kamu baca, satu itu apa? Satu apa? SDG. Satu apa? Nomor 1, ada 17 SDG. Nomor 1, tanpa kemiskinan, no poverty. Nomor 2, no hunger, kan? Zero hunger. Nomor 12 ialah pastikan responsible consumption. Guna sisa jagung tanam sebelah, nomor 11. Itu pun masuk ujian, ya. Nanti saya uji kamu tuh. Yang ketiga ialah apabila kita melaksanakan segala projek pengabdian ini, kita kena ada perancangan, ya. Saya tidak sampaikan secara detail, tapi secara ringkas kena paham. Apapun kita lakukan kena ada proposal, kertas kerja dan sebagainya. Barulah ianya bermakna. Dan akhir sekali ialah community hari ini apabila mereka melakukan sesuatu aktiviti, mereka kena ada rasa aktiviti itu mereka punya, bukan kita punya. Sebab kalau kita punya, ilmu itu akan ikut kita balik, kan? Ilmu itu mereka punya. Boleh paham? Ya, boleh paham? Ya, terima kasih banyak. Okey, ini soalan yang paling susah. Apa maksud pohon kayu berbunga selasi? Siapa dapat jawab, saya bagi satu hadiah. Saya bagi masa 1 minit berfikir. Apa maksud pohon kayu, kami ingat SDG, berbunga selasi, karangan bunga? Siapa dapat jawab? 30 saat lagi, sebab hadiah lumayan. Jadi saya kasih cepatkan masanya. 5 saat, tidak? Tidak dapat jawab? Mau tahu jawabannya? Pohon kayu berbunga selasi. Thank you, terima kasih.